Республика президенин промышленность министерствотын тэрийэр туһунан ыйаахха илии баттаата. Министринэн Андрей Анатольевич Панов ананна. Егор Борисов ыйааҕар олоҕуран бу иннинэ үлэлии олорбут экономика уонна промышленнай политика министерствота экономика министерствота диэн буолла. Өссө биир ыйаахха Егор Борисов илии баттаата. Докумуоҥҥа дойду президенин иһинэн Саха Республикатын бастайааннай бэрэстэбиитэлигэр Алексей Стручковка правительство председателин бастакы солбуйааччыта статуһу иҥэрэр туһунан этиллэр. Муниципальнай тэриллии Сэбиэтин муниципалитеттар икки ардыларынааҕы бииргэ үлэлэһии ассоциациятын төрдүс съеһэ бүгүн Дьокуускайга түмүктэннэ. Манна алта үстэн тахса нэһилиэк, улуус баһылыктара, депутаттар мунньахтарын бэрэссэдээтэллэрэ кытыннылар. Съезкэ Александра Хлопкова сырытта. Бүтэһик съезд ыытыллыбытыттан үс сыл кэриҥэ ааста. Бу кэмнэр усталарыгар туох үлэ барбытын, ханнык хайысхаҕа уларыйыы тахсыбытын муниципальнай тэриллиилэр сэбиэттэрин бэрэссэдээтэлин эбээһинэһин толорооччу Александр Саввинов отчуоттаата. Кини эппитинэн, муниципалитеттарга туһааннаах 131 федеральнай сокуоҥҥа уларыйыылар киирбиттэр, маны тэҥэ НДФЛ-тан киирэр харчы нэһилиэктэргэ 5 бырыһыанынан түспүт, куораттарга 30 бырыһыаҥҥа тэҥнэспит. Үс күн иһигэр биһиги элбэҕи биллибит-көрдүбүт уонна элбэх кыһалҕаларбытын эттибит. Онон хайда эрэ үөһээ турар органнарбытыгар бэйэбит санаабытын этэммит, үлэлиирбитигэр-хамсыырбытыгар күүс-уох ылбыт курдукпут. Кэлэр сыллааҕы бюджет туһунан бу съезкэ элбэх кэпсэтии таҕыста. Чуолаан бу икки күҥҥэ дьон тылыттан түспэтэх аутсорсинг диэн экономика саҥа көрүҥүн тула санаа хайдыста. Дьиҥинэн ити сөпкө этиллэр. Ити биһиги ити биир өттүнэн биһиги бюджети уонна босхолуу курдукпут. Ол курдук холобур аутсорсинг диэни биһи улуус центрдартан киллэриэтэхпит бастаан. Съезкэ тыл эппит баһылыктар санааларын түмэр түмүк тылы президент Егор Борисов оҥордо. Бу күннэр усталарыгар киирбит үгүс баһылыктар туруорсууларын президент правительствоҕа сорудахтаата. 2010 сыллаахха ыытыллыбыт биэрэпис бүгүҥҥү олохтон уратылаах буолан, нэһилиэктэр дьаһаныыларыгар кэккэ уустуктар бааллара билиннэ. Билигин буланы бюджет формированиета уларыйбытынан душевойунан ол ата хас киһи баарынан берилле. Аҕа киһини хүтэрэн олорол. Этэргэ ылы таҥараны кытары уонна статистиканы кытары хуттаспаккын. Практически хуттаһан да кыайбаккын. Я просил бы правительство Республики Саха-Якутия найти в первом квартале 2014 года возможность решения этого вопроса через Росстат Российской Федерации на территории Якутии. Без этого мы отрегулировать Олох-дьаһах коммунальнай эйгэ харчыта сөпкө ороскуоттаныахтааҕын президент ыйда. Кэлэр сылга дьоҥҥо биирдиилээн көмө оҥоһуллуута тэтимириэхтээх диэн эттэ. Маны тэҥэ тыа сиригэр дьиэ тутуутугар үгүс сонун этиини киллэрдэ. 2018 сылга хаарбах дьиэттэн көһөрүү үлэтэ түмүктэнэригэр толору хааччыллыылаах дьиэлэри элбэтэр сыалы туруорда. Билигин бүгүҥҥү туругунан биһиэхэ урут 38 полномочиялаах этибит. Билигин 35 полномочия бар сыыспат буоллахпына. Ол полномочияттан биллэн турар биһиги үппүт хаччыбыт хаһан да эппиэттэспэт, татым оҕус буолар. Онон туран буллаҕына билигин биһиэхэ бу тыа иһигэр президент благоустройствоҕа диэн биирдии миллион хаччы биэрбитэ. Ол онтуйбутугар биһиэхэ дьыгыдьык ити үрдээх көмө хаччы буолла. Бастан туран бу софинансирование программата киирсэргэ быйыл холобура дорожный фондаттан биһиэхэ субсидия биэрбиттэрэ. Ол онно биһиги холобура ол мөлүйүөммүтү полностью ол суол оҥоруутугар укпуппут. Оннуттан уопсайа быйыл бүгүн күннээххэ биир километр 260 миэтэрэ суолу ремоннаатыбыт. Тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх бөһүөлэктэргэ иккилии мөлүйүөнү көмө биэрэр соругу президент Егор Борисов правительствоҕа туруорда. Республика үрдүнэн маннык 75 нэһилиэк баар. Бу иннинэ нэһилиэнньэ ахсааныттан тутулуга суох муниципалитеттарга 1 мөлүйүөн, улуус кииннэригэр 5 мөлүйүөн көрүллэрэ. Мин президеммит этиититтэн олус диэн астынным. Бу кэнники сылларга именно тыа сиригэр наһаа болҕомто уурар буоллулар. Бүгүн мин олох чыҥха үөрэн турабын. Тоҕо диэтэххинэ бу тыһыынчаттан тахха нэһилиэнньэлээх дьоннорго эбии биир мөлүйүөнү көрөллөр, ол аата 2 мөлүйүөн буолар. Биһиги именно ити хаччылары бу тыа сирин хайдааһыныгар туттарбытыгар уонна тиийэ да дии саныыбын. Чуй боппуруоһу көтөхтө ДНД туһунан добровольный дружина курдук. Вот онно көмө көрүөхпүт диэтэ. Онон биһиэхэ чугас кырдьык участковый тиийбэт. Нэһилиэнньэлэр быраах-ыраах, ону бэйэлэрин стандартара участковый уһуох. Өлүйэн биэти туох ДНД инник көмө көмөлөөх ДНД булара олус үчүгэй диэн булан. Пленарнай мунньах түмүгүнэн съезд кыттыылаахтара резолюция ылыннылар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Чекускай. Республика биир кырдьаҕас куората Верхоянскай тэриллибитэ быйыл 375 сыла. Сыл устата бэлиэ түгэҥҥэ аналлаах социальнай-экономическай, культурнай-спортивнай хайысхалаах дьаһаллар ыытылыннылар. Бу күннэргэ Дьокуускайга Дьааҥы ийэ олоҥхоһута Дарья Томская төрөөбүтэ 110 сааһыгар уонна улуус киинин үбүлүөйүгэр анаммыт тэрээһиннэр буоллулар. Дьааҥы улууһа муниципальнай тэрилии салалтата үбүлүөйдээх күнүн Кураһаалы атыы-эргиэн дьиэтигэр тэрийдэ. Манна араас сылларга үлэлээбит, үөрэммит, хоту сиртэн төрүттээх Дьокуускай олохтоохторо улуустарыгар үгүс эҕэрдэ тыллар эттилэр, ытык кырдьаҕастарга туһаайан, Ыччат Дьааҥы тэтимэ диэн улахан культурнай программаны көрдөрдө. Маны таһынан аатырбыт Дьааҥы сылгытын этиттэн быыстапка-дьаарбаҥканы Тымныы Чыпчаала производственнай кооператив тэрийдэ. Дьааҥы кырдьаҕас куоратыгар бу правительство дьаһалынан бу ааһан эрэр сылга сүрдээх элбэх үлэ-хамнас ыытылынна. Ол курдук бу кэлэр ый сүүрбэһис, 21 күннэригэр юбилейнай тэрээһиннэри тэрийэн ыытыахтаахпыт. Ол онно правительство көһө сылдьар мунньаҕа коллегията буолуохтаах. Ол онно билигин эмиэ бэлэмнэнэ сылдьабыт. Онон ити тэрээһиннэргэ сөп түбэһиннэрэн аҥардас биир куоракка быйыл салта алта саҥа объект тутуута бу сыл хаҕаланыыта саҕаланан бүтэн эрэллэр. Үҥкүүнү олоҕун аргыһа оҥостон, итинник этиэххэ сөп Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Афанасий Афанасьев туһунан. Бу күннэргэ талааннаах үҥкүүһүт олоҕун орто омурҕаныгар аналлаах улахан айар киэһэтигэр бэлэмнэнэр. Кинини кытта Екатерина Мосова көрсөн кэпсэттэ. Биир, икки, Бу курдук Чаҕылхай соус ансамбль оҕолоро аатырбыт үҥкүүһүт Афанасий Афанасьев дьаныардаах дьарыгынан хас биирдии хамсаныыны чочуйан иккистээн-үһүстээн хатылыыллар. Үҥкүү эмиэ спорт тэҥэ, ийэ-аҕа хара көлөһүнэ тохтор сылаалаах үлэ. Ол эрэн умсугутар дьикти абылаҥын тылынан кыайан тиэрдибэккин диэн этэр Афанасий Дмитриевич. Ити да иһин бэрт кыра сааһыттан үҥкүүнү үҥэр таҥара оҥостон, баара-суоҕа 14-ээҕэр Ленинград куоракка үөрэнэ баран, аатырбыт балет артыыстарыгар уһуйуллар. Олоҕу маннык именно искусствонан көрүү, холобура, актер буоларгар, үҥкүүһүт буоларгар онно улахан эбиллиини олоххо биэрэр эбит. Киһи олоххо бэйэтин хайдах сылдьарын, хайдах бэйэтин даже дорооболоһуттан саҕалаан, даже аһыырыттан, утуйарыттан сыанаатахха манна көстүүгэ ол оннук улахан тугу биэрэр эбит. Этиканы, эстетическэй культураны. Үҥкүү киһи ис туругун, саныыр санаатын, хамсанынан тиэрдэр искусство биир кэрэ көрүҥэ. Ону ааһан үҥкүү омугу, норуоту сырдыкка сирдиир, сомоҕолуур дьикти күүстээх. Сөбүлүүр идэтин баһылыаҕыттан Афанасий Афанасьев төһөлөөх дьоҥҥо-сэргэҕэ умнуллубат кэрэ киэһэни бэлэхтээбитин ааҕан сиппэккин. Ол эрэ буолуо дуо, бэйэтин талаанынан саха омук ураты тыынын аан дойдуга таһаардаҕа. Итиэннэ хардары араас дойду үҥкүүтүн культуратын бар дьонугар тарҕаттаҕа. Үҥкүү киһиэхэ доруобуйаны биэрэр, кырдьыы иҥин диэн киһи холоро чувствуйдаабат, маннык кырыйдым бүһэн буолла иҥин диэн олорон барыта движениеҕа хамсаныыга сылдьаҕын да, ол иһин өссө эн олоххун уһатан биэрэр бу олох хамсаныыта. Күн сарсын аатырбыт үҥкүүһүт үйэ аҥардаах үбүлүөйүгэр анаан долгуйа түбүгүрэ сылдьар. Үҥкүү кэрэ киэһэтэ кэми кэрдиини кытта тэҥҥэ үктэһин диэн ааттаммыта ылбычча буолбатах. Дьиҥэр, биэһин саас олох орто омурҕана. Ол эрэн идэтийбит үҥкүүһүт уҕараабат эрчиминэн саллар сааска күн-дьыл эргииригэр күлүктэппэт. Дьэ, ол буоллаҕа, таптыыр идэҕэ бэриниилээх буолуу, үҥкүү уоспат, өспөт, умсугутар, абылыыр, таайыллыбат таабырына. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сэтинньи Байанай ыйа ол курдук Эдьигээн оройуонун олохтоохторо Өлүөнэ эбэ хотун тураатын сэтинньи ый устата бары күндүөпкэлииллэр. Быйыл эбэ улахан кыдьымаҕа суох буолан, улахан мэһэйи үөскэппэтэ диэн балыксыттар үөрэллэр. Хас биирдии биригээдэ анаммыт миэстэтигэр сүүрбэччэҕэ тиийэ ойбоннонор. Биир илимтэн биэһинчэни онтон үчүгэйдик кэлэр кэмигэр үс сүүсчэ күндүөпкэҕэ тиийэ ылыахха сөп. Эдьигээн тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива быйыл эмиэ күндүөпкэ тутар кэмин номнуо арыйда. Билиҥҥи туругунан кооперативы кытта уопсайа сэттэ община дуогабар түһэрсибит. Маны таһынан биирдиилээн чааһынай дьон эмиэ туттарар. Билигин номнуо 4,2 тонна күндүөпкэ туттарыллан кооператив ыскылаатыгар кыстаммыт. Былырыын кооператив Дьокуускайдааҕы Рыба Арктики тэрилтэни кытта дуогабар түһэрсибит, ол эрээри үп тыырыллыытыгар Ыарахаттары көрсөн, олохтоохтор билиҥҥэ диэри харчыларын ыла иликтэр. Кооператив быйыл Рыбный двор тэрилтэни кытта дуогабардаһан күндүөккэ тутуутун саҕалаата. Үөһээ Бүлүү улууһун олохтоохторо үһүс оҕоҕо республика правительствота көрөр көмөтүн дьиэни-уоту тупсарыыга, дьиэ кэргэҥҥэ дохуоту киллэрэргэ туһаналлар. Сиһилии кэлэр сюжекка. Бу көмөнү туһанарга улуустааҕы үлэ уонна нэһилиэнньэ көмүскэлин управлениетын уонна тустаах киһини кытта икки өттүттэн дуогабар оҥорсуллар. Бу контракка ыал дохуота бэйэни иитинэн олоруу кээмэйиттэн кыра буоллаҕына хапсар. Көмө кээмэйэ прожиточнай, оҕо прожиточнай минимумуттан ааҕыллар. Ол эбэтэр биһиги биир сылга биир сылга 12 ыйга барыларыгар диэн төлөөтүбүт. Ол аата 116 тыһыынчаттан саҕалаан бу алтынньы ыйга 120 тыһыынчаҕа дылы көмө оҥоһулунна. 2010 сылга төрөөбүттэргэ диэн үһүс оҕоҕо диэн субсидия көрүллүбүтэ. Онон кондитерскай диэҥҥэ хайаабытым программанан киирбит. Төрдүс оҕолорун күн сирин көрдөрбүт үөрүүлэрин көмө харчыта кэлэн өссө үксэппит. Ыал аҕата Василий уһанар дьарыктаах буолан, өр кэмҥэ баҕарбыт баҕатын толорон, уһанар тэрил ылыммыт. Мойтохоновтар дьиэ кэргэттэрин ийэлэрэ икки кыратын көрөн дьиэтигэр олорор. Иитээччи идэлээх эдэркээн ийэлэрэ ордор бириэмэтигэр ас астаан кыралаан, дьиэ кэргэҥҥэ эбии дохуот киллэринэр баҕалаах иһит-хомуос, аныгылыы оһох атыыласпыттар. Торт оҥорор хээкэйдэри ыламмын сакааһынан торт оҥоробун. Будущем эмиэ ол-бу мучнойдары, кулинарнайдары оҥорор былааннаахпын. Бу программа үлэлээн эдэр ыал олохторун-дьаһахтарын тупсаралларыгар улахан туһалаах буолбута саарбаҕа суох. Сонуннарга анаан Анна Герасимова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Горнай улууһун Маҕараһыгар Дмитрий Никаноров сырдык кэриэһигэр анаммыт мас тардыһыытыгар республикатааҕы турнир буолан ааста. Быйыл сэттис төгүрүн ытыллыбыт турнирга республика күүстээх мадьаналара тиийдилэр. Ол курдук күрэххэ 11 хамаандаттан барыта 11 мадьаны кытынна. Икки күн устата буолбут илистиилээх күрэххэ дьахталлар эмиэ кииристилэр. Сэттэ ыйааһыҥҥа кыайыылаахтар быһаарыллан, улуус дьаһалтата туруорбут сааҕа сертификаты туттулар. Оттон абсолютнайга Ньурба мадьыныта Гаврил Никифоров кыайыылаах тахсан, республика мас тардыһыыга федерациятыттан Чехияҕа оҥоһуллубут сааны ыларга туоһу суругу ылла. Оттон Илин бастыҥ хапсаҕайдьыттара Тааттаҕа тэриллибит улахан спорт түһүлгэтигэр муһуннулар. Күрэхтэһии хамаанданан күөн көрсүһүү буолан, көрөөччүлэр сэҥээриилэрин ылыан ылла. Салгыы Николай Алексеев. Бу күннэргэ Таатта улууһун киинигэр Ытык Күөлгэ Илин Эҥэр кубогар хапсаҕайга хамаанданан күрэхтэһии буолла. Барыта түөрт улуус Амма, Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Таатта бастыннара күөн көрүстүлэр. Илин Эҥэр улуустарга аан маҥнай хапсаҕайга команданнан бастыр иһин күрэхтэһии ыытылла турар. Бу маннык күрэхтэһии бу зоналарынан ыытыллара улахан наадалаах. Биһиги буоллаҕына бу хапсаҕай федерацията 998 сыллаахтан бу команданы күрэхтэһии ыытабыт. Онно Петр Алексеев уонна Эрсиэн Бэргэн күрэхтэһиилэр түмүктэринэн бу аҕыс күүстээх команда кыттар. Бу маннык күрэхтэһиини биһиги өссө бу киин улуустарга уонна Бүлүү бөлөх улуустарыгар эмиэ тэрийэн ыттарарга үлэ-хамнас билигин кэпсэтии бара турар. Күрэхтэһии Тааттатааҕы хапсаҕай федерациятын бастакы улахан тэрээһининэн буолла. Мантан ыла үтүө үгэскэ кубулуйан сылын аайы ыытарга былаанныыллар. Манна бу сыала-соруга диэн бу илинигэр оройуоннарын хапсаҕайдьыттарын мунньан бэйэлэрин икки команданан киирсиигэ бэлэмнэнии уонна командалар туохтара атын күрэхтэри кытталларыгар үчүгэй буолун диэммит баҕа бу историяҕа бастакыны ыыта сылдьабыт. Биһи бэйэбит санаабытыгар бу маннык өссө дьон-сэргэ көрөн атын федерациялар манна кэлбиттэр ол Чурапчы, Мэҥэ Хаҥалас, Амма киэннэрэ ол дьоннор сэҥээрэн сэҥээриини ыланнар бэйэлэрин улуустарга тиэртэхтэринэ улуустарын иһигэр оҥоруохтара буолар. Күрэхтэһии дьон сэҥээриитин ылан, саала толору дьонунан туолан, тыҥааһыннаах хапсыһыылар Мэҥэ Хаҥалас бөҕөстөрүн кыайыытынан түмүктэннэ. Онтон муҥутуур кыайыылааҕынан Таатта бастыҥа Дмитрий Рахлеев ааттанна. Николай Алексеев, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүҥҥү сахалы сонуммут итинник болҕомтоҕо тиһин махтанабыт, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.